Song 17 atum pen National Highway 36 lapen Diphu Manja kacheleng atovarpi karangkha. Dokmoka pen kilometer 2 an kahelo Kachuru Rongpi arong Doni chojun karkli kapachedai. Karlitang Chandra Rongphar aphan moidam kipi. Kardom, Mid Express abirta thanbang neli Verilbon Kropi. Non arju-ik tha birta angton pen. Phre niphai 28 arnat aporphai 11 pen arni tili kethom apor an song 17 atum chelangpet pen NH 36 lapen Diphu Manja kacheleng atovarpi karangkha asai kedeng. Song 17 atum chelangsi Phre niphai 28 arni adap porphai 11 pen arni tili kethom an Greater Nagalim aputhak Central Government pen NSCN atum angbong lamdon kachetokpon along Karbi Anglong alongri penang an adim along keparloponji aputhak mentune pen sitame chekroidun thekthe pu alam pen NH 36 lapen Diphu Manja kacheleng atovarpi karangkha asai padopon. এতিয়া বৰ্তমান যিটো বিজেপি তথা সন্মানীয় আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ছাৰে যিখিনি পেপাৰত ওলাইছে যে তেওঁলোকে অসমৰ মাটি 1 ইঞ্চি নিদিওঁ বুলি কৈছে, আমি দেখিছোঁ কাৰ্বি আংলঙৰ যি সীমা বিবাদৰ সমস্যা আজি নতুন কথা নহয়, দিনক দিনে বাঢ়ি গৈ আছে আৰু সেই সমস্যাটো আজিলৈকে জটিল হৈ দিনক দিনে জটিল হৈহে পৰি আছে আৰু সেই সমস্যাটো আজিলৈকে সমাধান নহ'ল। আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, যদি সেই সঁচা অৰ্থত আমাৰ এটা সন্দেহ হৈছে যে যোৱাবাৰ কংগ্ৰেছৰ নেতৃত্বত তৰুণ গগৈ মুখ্যমন্ত্ৰী থাকোঁতেও, আমাৰ তৰুণ গগৈ ছাৰ থাকোঁতেও তেওঁলোকে কৈছে যে বাংলাদেশত আমি 1 ইঞ্চি মাটি নিদিওঁ, কিন্তু পৰৱৰ্তী কালত আমি দেখিছোঁ যে তাতো আমি মাটি দিয়াটোহে আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। গতিকে ঠিক তেনেধৰণে যদি অসমৰ মাটি যদি নিদিওঁ বুলি কয়, সুৰক্ষিত হ'ব লাগিব বুলি যদি কয়, তেতিয়াহ'লে সমগ্ৰ অসমত যি সীমা বিবাদত আছে, সেই সীমাটো সমস্যাটো সমাধান কৰিব লাগে। আৰু NSCN IMৰ যি কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে যেনেকে কনস্পিৰেচি যি চুক্তি কৰিছে, সেইটো ৰাজহুৱা কৰক আৰু ৰাজহুৱা কৰাৰ পিছত যে কাৰ্বি আংলং তথা অসমৰ যি শান্তি সম্প্ৰীতিভাৱে যেনেকে বসবাস কৰি আছে, বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীত যেনেকে বসবাস কৰি আছে, শান্তিপ্ৰিয়ভাৱে আমাক বসবাস কৰিব দিয়ক। আৰু তেওঁলোকৰ নাগা সমস্যাৰ জৰিয়তে যে কাৰ্বি আংলঙত আৰ্টিকল 244A সাংবিধানিক যি অধিকাৰ, সেই অধিকাৰটো আৰ্টিকল 244A শীঘ্ৰে ৰূপায়ণ কৰাটোহে কেন্দ্ৰ চৰকাৰক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। কিয়নো যোৱা ইয়াত স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ নিৰ্বাচনৰ সময়ত তেওঁলোকে মেনিফেষ্টত ওলাইছে 244A দিম আৰু লগতে MoS, MoU implement কৰি দিম। আমি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদতো আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, NSCN IMৰ আৰু কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ যি চুক্তিত যি নাগালিমৰ কথা চুক্তিত কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি লৈ যোৱাৰ যি ষড়যন্ত্ৰ, আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদতো যে প্ৰস্তাৱ গ্ৰহণ কৰক, AC পাছ কৰক, শীঘ্ৰে তেওঁলোকে AC পাছ কৰি যে নাগালিমক মাটি 1 ইঞ্চি দিব নোৱাৰিব বুলি আপোনালোকে প্ৰস্তাৱ গ্ৰহণ কৰিব লাগিব বুলি আপোনালোকৰ যোগেদি আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, দাবী কৰিব বিচাৰিছোঁ। Non hetjong Dokmoka rongsopi pen kahelo kilometer 2 anbak Kachiri Rongpi arong along Behempi lapen Behemso padoni chojun karkli kachepadai abirta KAT News asai hempi along birta nangle. Chojun karkli ahem lake Behempi kurusar Kangbura Bey lapen Behemso kurusar Borsing Bey pensi arkli pon. Padoni ta mesen pensi arkli ponlo. Bonta penang an adung arai arat atum pen pi apotsi chojun karkli papra boret ma, lapen kopi apotsi apor pelang ta arklidetlo pu alamthe kachethan padopon. Lasi ahokpet alam baduta kachini ke akenangsot. Lasi ahokpet alam ke se karkli le punon, chojun karkli le punon, kardom kardi amo ke chonghong nangne. Arnam arni aphan ke emethang pen jongsi mesen apor chelonglote chardom chardi lapen kethok kepajir dun ke pader depin pen keklem kedam ke akenangsot. Lasi Karbi tangte Karbi pu asonsi, Arnam tangte Arnam. Badu tame ajat adhorom le ardom sitame mena adhorom Arnam aphan kardom kardi apor doling sitame ardom ardi nangpo. Phre niphai 27 arni adap porphai 10 apor Hidipi ahavar along Karlitang Chandra Rongphar aphan moidam pidamtanglo pusi KAT News apherangke pen birta nangpale. Karlitang Chandra Rongphar aphan moidam kepipon asai angdeng along maiphu Modon Rongpi, Pastor Saphapani Baptist Church, Arnam alam kevan Reverend Benting Teron, chunbang NKBA Center, Langkangbom Manja pensi chepahemphu ponlo. Karlitang Chandra Rongphar aphan moidam kipi along EM barim Roton Ingti, Borjan MAC Longki Timung, Borjan VDC Chairman Philip Teron pen chenglok ongdung abangphu bangphi atum chetongdun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ington pon-ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Please step in. Malin Showroom. All kind of Karbi traditional and handloom handicrafts and ornaments are available here. Along with gents, ladies and kids garments are also available here. Malin Showroom, MG Road, Main Market, opposite TOP. For more details, contact 9435433011. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Non malom langroi along bikar kedung pen ok kiri ajok langroi along ok kithi koichocha pusi KAT News along birta nangpale. Bi, langroi, langjeng lapen hidi ajo nonke aphrang phrang ketheklong alang ok avetanglo. Hidi, bi ajo ok pincha, borok, hui, mua, puthi, kongkela, seketa, nune, ledang haihui avetanglo. Dovai bikar pen ok kiri ajoine lahai a-ok mekliplap pen vir-etlo. Ruthe athe lapen hiru pen bi, langroi, langjeng along ok kiri ke ok thithe malomso si mongchotji. Bonta dovai bikar pen ok kiri lote ok chot kali, langroi along kedo-an api ke virklungpo pusi seroktok abangphu atum ning kebi alam ningje rinti. Langsulet Railway along achokomar Moniram Das achor Nanda Koinak aphan kacholangrem lapen apran karmut abangphu Arbin Kumar aphan Phre 27 arni keton kelang atum ingnang pontanglo. Langsulet Railway achokomar Moniram Das ahem asor Nanda Koinak Phre 22 arni ajo 8 apor pen ingbodet aputhak thana along FIR piponlo. FIR kepi ateng keton kelang atum kiri kakuruk asai humri hor pen Railway achokomar Arvind Kumar aphan kahonthe kedo pen ingnangsi karju patertok padopon. Karju patertok ajok Arvind Kumar si Das ahem asor Koinak aphan kapathi lapen ring arlo joklut alam ta chikobirpon. Kumar kethan ateng, keton kelang atum Phre 27 arni Koinak kethitang arpum ring arlo pen ensi Diphu Civil Hospital along postmortem ason amung keklemji aphan keton kelang atum sai cheparidengpon. Ladak chethanponme, Monuram Das lapen Arvind Kumar Langso Liet Railway along chongdat rapetlo. Mid Day Express abirta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, lang-ikbom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.